Ranggia gene, namai, ai nai ram Mabauram ge lungmang bi chik kandui de, chuna ye bam ge, i du wangchang ra hangge, ningnui ne program achu sampui sa ra lang ai luigum ze, ngau lu degene, railangbe ge i a sui lei. Nai ram Mabauram Rakiangnam ge du kellum de lei. Zai aige district ge chairman, secretary, office bearerme, delegate, ai, ena ze, Heguang Jisu Khrista ziegene kellum de lei. Ranggia ne mak lai zai, namai chuna aipau bam ge, ningnui ne Hera gu sam yibe chara chu, pelâng tuâ gaibe bam ge, i wangchi lak lei. Zine anui taime tat tibe, misuibe Christmas ge du, i, pemai a wangchang ma, apum du sau ai ma leu se du, a mik ne, mie ze apum ne, Heguang Jisu Khrista ze lungkeube mai, misuibe Christmas ge du, i ngau lak dai lei, a ze i bam. Tingkum karchibe mai, Hera ki gu kadaibe ge du, chige du, Hera ze tuai rang a, Hera ki ga i wangchang lak dai lei kane. Tingkum karchi mai hegî dege, anui Ranggia gene tingkum karchibe ngau lu daze, teu na, Rakiangna, bam kat gene, kakuang i tewbe ze, nang ne kellum mai lau ze, nang aibe hegî dega, i ngau lu ze, a pî na tachang lak ze, kari ne, pungkeu bei ze, kakellumbe bam mai lu de lei. Chigene seu ze, i tew mi, mi me ze, nra ze, hereu ra rei kum ma, ra tau kum ma, ane, seu ze, peting pehî petun wang dibe luigum ze kanrabe, ra rei zat du, mâdau du, puimpeu meeting ge, seu mak ramme du, petum ze nak tau ze, zena rua wang chi lak ra rei kellum, kellum, kellum. Ningnui ne kellum gai ha, bam beibe ziegene, miran gan se du, Hera gu sam yibe sabe bam si, i du wang sap lu ziegene a sui. Okay. Misui bra sam sa ra, Hera ne nang sang ne pei bei ba sa ra de sa kum la ka. Tu pehî zang ne tei ra gu da de ka, Hera gu sam sa ra tu, kelang gai du luigum ze. Kedau du ke lei, keda ze, kedau ti ku mei, dau ti ku mei, du Bible ge dau mei, anui ze Hera gu sam ne, ningnui lung heli zu lau. Tinggîmram na de lei. Baptist tewpeu Johnbe ne tew ze sa lei. Zai, irunne mak ge, Heguang Jisu Khrista ne Galili ram ge, pa Nazareth sau ze, herasam hauros chu dege, ningnui lung heli zu lau, tinggîmram na de lei te, heraram na di herasam, heraram na de lei, na de lei kacheube ze. Aiza, apau nsui, za. Tinggîmram suigut kibe ze, kedei ge gabe ze, bam ra, Heguang Jisu Khrista wangkeu dezaine, Keneime leine dage pechu, num kammime leine dage, tinggîmram suigut kibe, ziemmename lungge wangchang ra ge du rang kau lei. Zai, Tingwang ze kakellumbe ge du, hingram teiwang tew lau, ze anui kakellum da. Ga, Heraram ma, tew katak katak ba da. Ningnui ngaube gene, ui geni, chi geni, a tew ra mak lei kane. Ningnui dage la lei. Kristu ne sa. Kane namai anui, a geni, te da du ki lei, te da. Ui da Heraram gut kibe ziemmena dage wangchang dezaine. Hera gu rui ka'nchibe ne nga tei ze. Pa kaherabe pengêudibe, pa ka'nggiabe, kehungbe kang, misuibe pelane, ziemmena da wang ra hangge, china de lei, ningnui lung heli lu lau. Chipau ram sui gu ze ningnui dage wangchang ra hangge, nei lu lau tew chuna, nai a, namai anui gu sampui de ga, Heguang Jisu Khrista wangkeu dai gu de lei, chuna aize, ndikum, Lodiram gene, apau ndui ze, Kizuilong bau ne lu ge, i ne, Tingwang di, lei mak zai na, pa na de lei, ze tew mui de, ai ne ma, na di da sui, keda du lau, ze sam petin perin, ning chi ra hangge, keda du tei. Keda mak ka sui, na di bam leu lei ze, wangchang, chang wangchangbe gene, na du keda dai ra ze, pehî ga ze, chuna, Hera ne peting pehî yibe, peibe ze, chuna da, namai da. Dadege, kei, Hera gu sam yimbe ze, anui pe, ning ze pe gu lei, ning gu lei. Hera gu sam yibe anui ’ngking ke lei. Mina ka'nchibe peu, Mathaibe ne roibe. Herong kai medai. Pedum ze, pedai ze kena, kena anui pi ke lei. ’Ngking ke lei. Chidaze ’nting, ’nting ze, kuâ ze bam lau. ’Ndaitewbe mai ge ningnui wangpeu, wang gu meibe ningnui chî mak daseu. Aize chî le lau, muizeube ’ndaibe, hige, mâ kahegabe peu, wang ra meibe, pa ’mpaupeu chi lu lai zai, na, pa rei ’ndu lei. Zai pe ki riput ra, pa lun ra mak lei. Chidaze, chigene, chidaze, ningnui du keda kuâ le lau, ze anui du keda du kelei, ze keda du kelei da anui ’ngking kuâ rabe rasam. Ningnui ’nnum makbe hige ziemmena na wangkeu gu daseu. Ne, Hera gu sam ne cheu lei. Hera gu sam yibe anui keseube ge ze, sam yibe ka te Hera ne pei nam gai lau. Adege anui pa wangkeu rabe peting na di, dege keda kuâ ze, teleu kuâ ze bam da. Teleu ne tewbe ze hei, teleu lau ze. Keda kuâ ne mak zai na sui. Pe hî chî lu lei zai na heu, pe ting pie rei. Chipau, ne hî gene, chipau mai gene, tingchua gene mei, tingmui ne mei, tingna ne mei, ting ta ze. Chî mak ta ze, keda kau lau ze, Hera gu sam ne rang ai de lei, dadege. Anui ’ndambe tak tew ze, keda kau ze bam ra mei, ze. Mipum rua na, tingtie heleu, Hera gu sam rang aibe ze, heleume hang kereu, ne, ruage, penui keda kuame bau da, ka'nchime bau da. Kaneu se du, chige ze anui chî mi rangge, aize kaibe ze i, lu, tewtau kesang lei. Hang kereu da, Hera ze nei ze keda kuame, heleume ka'nchime dui kang, kane hang mengeu ze keda kuâ mi makme bau, hang mengeu runne keda kuâ ka'mmime bau bam lei. Aize Hera ram wangkeu ra dezai na, misongga ze, Sarai ze, pe bam kiebe kau de lei. Kahereube wang gu, tewneube ramme, herakum ramme, ketei ka'nchibe ramme, pezat kecham cham, hezat kat ne zat kat ze nggi ze, pezat ne pezat kerai ze du nggi ze, kahereube ramme, tepok ting, tepok ting â, pe kara ting mak da, tingsiabe ting, kaheteibe ting, tatlak wanglak ze, ziemmename hangge, tebeu pat bam de hi, gum ze. Heguang Jisu Khrista wangkeu ra dezaine, chi kahereube ramme ntua ze bam gu lei. Chi kahereube ramme, herei du, herakum du, lak pename wang gu, chigum ze, chize, wang rai gu. Chi wang dezaine, dam bam ramme be du anui, herakiangname hangge, Hera gu sam ze rang tiak kam mei da. Chigumbe wang dezaine, kemeu kera sa du tangkie gu. Misongga ze mâ kecham chambe ramme du wang gu lei. Chigeni, wigeni, acheu ze, kemiki ge la de lei, kilung nuksing ge la mui de lei, namkang ge chi ge la mui lei ze. Misongga ze kemeu kera sabe ramme. Chize Heratame dagene mak ze, anui herakiangname dagene, Hera gu sam lu mi mak ze, lupai ndibe ramme. Kaguibe, teleu kuâbe, keda kuâbe, Hera gu sam ne keda mak ze, misui ning ne keda le lei na, chi hangkereume dage hang mengeu. Penui lei kuâme bau ne kagene, hedau lak ze, gipai ndibe gum ze, chang gu lei be ze, Bible ke misongga rabe da da ze, chigum ze, kakedabe ge ze, nting ze anui keda kuâ mak za, anui Hera gu sam pie ze, Hera ze kakellumbe gene, nting ze kuâ mak ze na, anui pum rua na, keda kuâbe ze, acheu ze kuâbe na ri kalak lei ra la su. Pasang kuâbe na, apau pum, apau pum rua runa, mi pum rua runa, keda kuâ chi lak lei, anui. Kagene anui ze ngua lu ze keda rabe peu â, Hera gu herui ka'nchibe ne anui ze ngua lu ze keda zai na, anui keda kuâbe ge ze, anui hedau gu leibe ze. Ze chigum ze wangchang ra, Hera, anui peu, Heguang Jisu Khrista, wangkeu kadai, be hi, na dezaine, kemeu kera sabe ramme pat ku, anui kining gene, anui bau rua gene, anui kilungkang gene pat ku, chibe ramme ze. Nei lume ze du, tewkau dai ramme, chang dui zai na, tewkau. Hera ze nei lu ze pesui ze bam ze du, tew'nsia dai rabe du, wangchang gu lei, de lei. Dadege. Hera gu sam gene ranggaibe mak ze, ziemmename suining gene, kaningchingme dagene, mâ chiampat chibe dagene, politic rasam gene, patbe gene, anui chibe ramme ze. Tewchi lak da. Dadege, Bible ge Hera ning, Hera gu sam rawaibe ge zene, anui pie ze, kelum ze kuâ bam rabe ze. De lei. Hera ze ’mpau ze, kelum ze, ’ndaibe ze, pa ning meibe ze, anui keda ze kelum ze kuâ ze, bam dezai ze. Anui du kedakuabe ze, kegebe chang da. Dadege chigum pehî wangchangbe mai na, anui keda chi lak ta, chidadege anui gu sampui ze, heleu kua, kedakua ze bam da. Wangchangbe mai du zena dun nang di dau lei. Hera gu sam ge, ziemmena na wangkeu pa dai mai ga, tinggîm chi kechui gu, tinggîm keneme ne tutrunme ze, ting kedei peming sang dege, him ze bam gu dega, chipau di du zena, anui heleu kua dui mei. Heleu kua chi la, keda kua chi la, dun nang du da, mi keu wa gu lei tew kau. Hera ze nei mak ma, hing ze kantun gu, peize ta Tingwang changme ra hangge kellum lau ze, Hera gu sam ne rang lei. Wangchangbe mai de zai na, anui pe gu meruabe du acheu gu lei, lei. Mina hangna zei kat ge bam gu, zei gu, hangkat ta nguatat tu lei, pe ne hangkat te sau ai diak gu, ’mpuimi, hangna cheu niak bambe gene, hangkat ta nguatat tu, hangkat te sau ai gu, helu ge tâtewbe bam gene du, hangkat ta nguatat tu, hangkat te sau ai diak gu lei. Sau ai diakme za, kau chang ra se. Sau ai diak ma, hereu le ze bam ze, hereu tew da. Ga, sau ai diakme peichangme ra ni du, pa ne nguatatme chang. Dadege Hebrai ge lamui, 9 ge, anui pie ga dezaine. 9 pedum 28 ge pie dezaine. Chipau mai ai, anui wangpeu Jisu Khrista wangkeube, keraibe mai â, anui pe gu me hangge, pa hereu le ze chai gai ra wangkeu da, kechei lui tew ze, ziemmename sua du chei ze ketumki gene pechu wangkeu ga, ting kedeirei wangpeu, anui rapeu, anui put pung ra, haime sit le ze pung ra, haime chai rabe kelei chai ra, wangkeube mai â, chigum ze, kechei lui tew ze perunne pechu tew ’nrua lu ze, ziemmename ze dau ze du, ’nggiane gum ze, perunne ze tew ’nrua lu ze, kechei lui tew bam da. Kane namai â, heguang, tinggîm gu heguang, kedeirei gu heguang, pengeu di ze, pa wangkeu gu de lei. Haga, chipau mai â, anui de teleu dai rabe hî hangne mak lei. Chipau mai â, Hera gu kemeume ne du rang ze, Amos ge, Hera gu tingnai mikpui wangchak rabe za, ningnui hegui se la. Kebabe mak lei, kagene. Kemuibe hî de lei. Ziemmename ze pau mai â, teleu dai rabe hî ga da, peting ga da, pa ne kelâng lume ze, ngua ra wangkeube mai di kau dadege, pau mai na anui ze, anui gu mui lun ze teleu dai rabe hî ga ze. Kuâ ze bamme, nei ze teleu lu bamme ze, pe gume ze ngua ra da. Pa ku gai dezai, teleu lu ma, misui gut ne, anui wangpeu Jisu Khrista ze sui dau ra, kemau ge hang, pa ne ngua lei de lei. Dadege, anui herakiangname ning hereu ze sang rabe, apau sampuiki dilangbe, anui Hera ze nei ze, mâ leine, tingtie luilung, mi pumpai luilung, mi rasie pelane saukam hai lu ze, anui Christian tewbe ze, nâlangbe mai hang ne lei. Pegut yibe ngau ra, anui peu bambe ge tinggîmram ge, anui ze pa ne nguachu gai ze bam ra. Pa wangkeube mai â teleu kuâ lu ma, heram suana, heleu tew ze heram ze sua anui wang ze ngau ra i gu tew ze zau. Da nei lu ma, Hallelujah ze. Hallelujah pe zai ne ripat peime. Pechu tua ze bam ra de lei ti kau. Daga, chipau suage kahereube mi sua ze bam gu lei. Adege anui lung ze teleu mi le mak lei lei na, anui du kaupaime chang gu, anui du kahereube le lakbe ne du, kahereube wang lei se du nei lube ziegene tew ’ndui ai gu che lei. Adege heleume hangkereume rasam, heleume ka'nchime rasam ge du anui pei zene, hangkereume penui kuâ bam da kane, tingna ne gu mei, tingmuî mei, tingchua mei, chî mak ta, chî mak ta ze keda kau lau ze Hera gu sam ne rang da, keda du kei lei, anui kacheu dadege, keda kau mi ra, hangmengeume bau â, penui kakedabe ge ze, penui gu kachâbung ge, hemi dui du kai zun, pe bung rua na sui tau ra mak zai. Pe bung rua na tau ra mak, hemi dui kai zun ze. Kagiabe peu wangkeu mui de lei kacheu cheu gu luage ze, kei de chu ze, mi ri kai lu, tau ai lu ze, sui dau ra pat ra hangge, hangmengeu ma tew zun lu ga, hangmengeume pau ze, tew chang lak lei. Wangkeu mui de che lei, kagiabe peu wangkeu mui de che lei ga, kei ze ti mui sum keri ne wangkeu de lei kau. Ga, muibe hi da sui. Ane mai kedeirei tingna mei, tingchua mei, gi mei, mâ mei le chu kedeirei kemuibe ram de lei. Hera gu sam ze tei lu ze, anui lung ge teleu kuâ bam lei mak ka. Anui kapchak ti ze bam lei ne na. Pau hi ne kachâ dui peu zai, pe bung rua bam da. Dadega chi penui tat ting kak gene, pe bâm pehî ze kamme da tuâ tat kam. Dadega, Hera gu hî a pehî ge ze, wangchangbe ge ze anui teleu kuâ mak ze. Zai na. Ane mai anui pum rua ne, anui keda kuâme chang rei lei na, anui pum rua ne hedau chi lak lei. Anui ze teleu rabe peu, Hera gu herui ka'nchibe peu ze, anui peu ra de lei. Peu zai dau gu. Chigum ze, Hera gu herui ne ngua ze, tâtew ze bam, Hera ne, Hera gu herui ne ngua ze, bamme leine, Hera name lei. Anui pe name chang ze, pa wangkeube mai zena, chigum bam di zena, anui lu kei, pe mai da anui du tat ta. Kane, kachâ dui kai mak ze pe pum rua ne kuâme pau gap ze, anui le anui pum rua ne kuâ, kei leu lei ze, ba rua dang pum rua ne. Ale Hera ketuabe le, le tew ze, a ba rua, i tat ra lei ze, ba rua, i pum rua, Hera gu herui ze ngua mak na, anui pechu hedau chi lak lei be ze, anui chi ra hangge, anui gu sampui keda lu kei ze, anui pelum ze, ’nting ze, kuâ rabe lau de lei. Kedeirei a sia bibi gu, i bibi ra mak. Ai, chigum gene, anui keda kuâ dui mei, keda kuâ lak mei. Kakedabe ge ze, heleu mang kereume ruage, a mengeu keda paî ’ndi lu gum. A peichang mak ra. Sawai diangme peichang mak ra. Anui ze du pei ngua sing ra hang. Anui du ngau le ra hangge, anui tei na, anui sampui de na ze. Anui tei na teleu ra lei. Sabe gana i, sektemi chai rang du sa ti la ka, lei ze. Anui gu sampui, ze bam luigum ze, pehî chi mak ta ze anui du ning hereu ze, keda kuâ, teleu kuâ ze bam lu kei, i za kakellum le de lei. Nai sang ne Hera ne, lungneibe ze, kau te lei ze rau mei Bible pie ze, kellum ze pie kau, kellum de lei. Aibe sam ibe sa te lei Hera ne pei ni ra. Misui sangda, anui ne hegui kuâ bambe, anui gu sampui sa ra hangge kelang an pa ni pei, pa tukum lung, pa tukum zolui. Seitew meram leina misui hereu ze.